Halo everyone, selamat datang di channel saya. Nah, hari ini saya mau bikin apa lagi nih teman-temannya, dengan drone Vimi X8 SE ini teman-teman. Nah, ini teman-teman bisa lihat di sini ada dua kabel data ini ya. Nah, jadi ceritanya saya mau tes nih teman-teman ya, mau compare nih ya, kalau Vimi X8 SE pakai kabel data ini yang punya Vimi X8 SE. Setelah itu saya akan terbangkan dengan kabel data fast charging nih teman-teman nih. Ini kabel data punyanya HP Realme, HP ini teman-teman, fast charging. Ini beda ya, kalau dilihat kabel data biasa dan fast charging itu bisa dilihat sininya nih. Yang ini, yang fast charging itu kuning ya, sini kuning, kalau ini putih. Nah, pengaruhnya apa ya? Mungkin pengaruhnya terhadap FPV-nya atau jaraknya, pengaruh apa enggak ya? Nah, saya penasaran nih. Maksudnya kalau nanti pakai kabel fast charging ini lebih bagus secara jarak atau FPV ya, saya akan ganti ini kabel ini dengan kabel fast charging. Maunya sih saya coba kabel data yang premium nih, yang harganya lebih mahal. Tapi saya mau buktikan yang ini dulu deh, kabel data fast chargingnya ya, yang dari HP Realme. Oke, seperti apa ya nanti hasilnya. Jadi pertama saya akan terbangkan dengan kabel data ini dulu, nanti seperti apa ya jaraknya dan FPV-nya. Nah, setelah itu saya akan terbangkan lagi dengan kabel fast charging. Kita lihat FPV-nya dan jaraknya seperti apa juga ya. Nah, nanti teman-teman saya akan terbangkan dari sini lurus nih teman-teman ya. Nah, ini area perumahan sih ya, jadi pasti banyak wifi juga ya. Jadi mungkin untuk jarak nggak terlalu maksimal, dan di depan ada pohon-pohon gitu ya, jadi saya harus tinggi juga sih. Enaknya sih di yang yang apa, nggak ada halangan gitu depannya ya, idealnya gitu ya. Mungkin nanti bisa saya terbang di tempat lain ya. Untuk yang sekarang ya seperti ini dulu deh. Oke teman-teman ya. Oke, saya siapkan drone-nya dulu teman-teman. Bisa tolong like video saya, support channel saya dengan subscribe channel saya, dan hidupkan lonceng supaya teman-teman selalu mendapat notifikasi jika ada video saya yang baru. Oke teman-teman, sekarang saya take off ya. Ini saya pakai yang kabel data dari Vimi X8 SE ya. Kita lihat mampu berapa jauh ya di sini ya. Waduh, ini GPS-nya kok take off. Lalu GPS-nya payah di sini nih. Oke, udah dapat GPS. Sekarang saya take off. Oke, kita lihat, saya lihat baterainya dulu ya. Sel, oke, normal ya. Oke, sekarang saya maju teman-teman.
Saya agak ke tengah ini ya, ke tengah lapangan. Ketinggiannya 100 meter teman-teman. 105 ya. Masih mulus ya teman-teman ya. FPV-nya masih mulus. Udah 500-an meter ini. Coba saya naikin lagi deh. Saya naikin lagi. Kembali duluan ya. 120 deh ya teman-teman ya. Nah, 120. Yaitu jalan lingkar selatan di bawah. Udah 1 km lebih teman-teman ya. Disconnect. 1 km berapa tadi? 130 teman-teman. Satu 130 masih disconnect. Ditentu home. Oke teman-teman, sekarang saya mau terbangkan drone Vimy X8 EC memakai kabel fast charging. Kita lihat ya kebagusan dari FPV-nya dan jaraknya. Lebih tambah bagus nggak FPV-nya dan jaraknya bisa lebih jauh ya. Oke, sekarang saya take off. Cek dulu baterainya. 423 bagus ya. Sektor 30 normal. Oke. Saya akan terbang ke ketinggian 120 meter. Masih 250 meter teman-teman ya. Berkabut ya. Iya. 122 meter teman-teman ya. Beda 2 meteran lah. Oke, kita lihat ya. Sampai berapa jauh nih. Udah 700 meter sekarang. Bagus ya FPV-nya ya. Ya, enggak juga sih, masih sama. Ini versi 2018 teman-teman ya. Kalau nggak salah versi 2020 itu tampilan FPV-nya tuh udah mulus. Nah, ini udah 1120 teman-teman. Wah, 1124 ditentu home. Tadi 1119 ya sebelumnya. Nggak ada pengaruhnya. Nggak ada pengaruhnya. Efeknya nggak terlalu signifikan teman-teman ya.